bien. Tienen cada movimiento articular necesario. Bueno, pues ahora vamos a pedirles que pasen bien al frente los tres. Víctor al centro, los papás a los extremos. Y sepárense un poquito para que no se vayan a dar por ahí un cuadrazo. Oye, ¿estamos listos, papás? A ver, entonces, chicos, vamos a contar fuerte hasta 3. Dice 1,